No dobra, miałam wam room tour zrobić, także zapraszam. Od wejścia prezentuje się tak. Salonik. No to idziemy. Zaczniemy od łazienki. Najpierw. Łazienka prezentuje się tak. Tu mamy wannę. I tak sobie, o. Taki maluszek. Dalej mamy salon. Tu będzie chyba kiedyś kuchnia robiona. Za oknem mamy piękną pogodę. Chyba. To jak salonik. Tu lalki. Tradycyjnie. Tu jeszcze nic nie ma. Nie wiem co będzie. Tu jest wyjście na taras. Jak pomogliście, jest dosyć. No i dalej co? Ale jeszcze nic nie stoi. No, pokażę wam co tutaj jest. Póki co nic. No i teraz idziemy do mojego pokoiku. Więc mamy tu, jak wchodzę, to jest takie sobie wejście. Okno. Taki, proszę, stolik. Tu jeszcze coś jest niedokończone, a tutaj jest sypialnia. Tak się prezentuje. Póki co nie ma jeszcze tutaj, póki co nie ma jeszcze tutaj drzwi, ani nie jest posprzątane, ale jakoś daje radę. Ważne, że mam gdzie spać. Dobra, także w takim razie wszystko.